Шуртхонных полномочий Лерен Алшептерена район Аргапири Безерденер закон угасит калган. Анна Шарада Безерганинджин Джешел Кильспин Труган. Полтуркускуда Олсуру Иркушептан Сесис на Экехатап Сагарлган. Сентябрьде Анна Иртер Паларга Перле Унчетпин. Октябрьде Тезан Олталас Шух Шарадал Парган. Закон Шуртхонин Иптепсалар Пазашунга Полузагларна Узуку Шух Зестек Перерпюганан Алган. Пастага Майдан Сагара Олтурана Пастабасхан. Шипрайзен Алла ол алзығылар телбенче, город ондайлық пасулықтырды полномочилар халар. Олардың алнанда шылық берер тұсға шақсы темнін салар бүгін тұршы. Даже азанчин чоқтынығы, но пыстың қалған жетшылыр да топительный сезон, да мұндық всякие немолыр чрезвычайный ситуация, лартига или немолыр полбады, сапчым едёх, надо тоғынығы, сырынығы и вовремя темнынығы отопительный сезон, чтобы и харыда сполғаны, и чтобы теплотрассалар, котельное оборудование, прай, пыс уже поступчивсы, андық текучий ремонт, чипсы, ну и капитальный ремонт тоже едепс. Республикадағы ал шөптерінді шылық базасуғы бержан илік бір предприятия саналшы. Олардың алтызы банкрот болпырған чебіргі бір-біргіз азықы түзірге шетпырған. Шуртхонық біргістерін тоғысты түзімнік апарыр ондайлары бірде шоғыл. Прайнеме иргі. ЖКХ-ны район, районға берірін тоғыс парше. Біз бүгін тұтқопыз берірге район сенінге тұқтық тоқыстары иледі көрілші. Аныңары администрацияның позының көзі шетпіз. Аныңары біз аны першепс ташты байманы. Бұдырықтағы ал жөбі район қанынан хосте орнықша. Аның арпре сағы банкерік сұқспырза аны түзідіргі дашты паймандағы специалистер пер салы маңзіре шеді саларлар. Ши ұрықы муниципаны бүтістерді керек салы сейдік бөгілер. Шолы шағын неміз? Стандоқ ол паршы бұл атыдене, стандоқ суыдан, соқ суыдан, күрзірге ерташтыпты. Анды бұстан 11 қалонықты. Бұлған қолынқыларды біз бозып, тұқтып жәпіз, спрайтын тұқтып жәпіз. Анар біз ол сақшыды, ол полномочиларды бозып қартыз жәпіз. Сәні беріпіз, бұстан жонға әрі ар болып барыр. Пока районам все принем болып барызы, допустим, олық қолынқы топ барызы. Пока районам кел болаған жа, ұр веремеш бар. А біз мінді табырақан енеп сіз Районар на полномочиларына артынырға тоғыр болғанар. Арғын фильтері аймағылы шүртхонық сұрғыларын закон алынын жоқ артыны палған. Амды шақсы опыт бар, көп қатып көздімге алылған. Амды тексі регион аны керші. Наталья Табакова, Арсений Семенов, хабарларға.